Bounce. Good job. Ba, otro. Ay, lagi pag nato itap. Ay, itap. Hinahinaya, Ben. Sige. 1. Bounce. Kana. Kadto. 1, 2. Oh, pwede. Sige na, footwork. Nawa na, nawa ka. Rhythm. Memorize ha. 1, ihap. 1, 2. Bounce. Kana. Oh, pwede. After nimo sa 1, 2, hunong sa para maalsa nimo right foot. Sige ha. 1, 2. Oh, sige kato. 1, 2 lang ani pak. Ya, usay sunod nimo buhaton. Kana, way lagi pag-jump. Ay, bahala ko. Sige lang 1. Dribble lagi ka sa para maka-step back ka. Oh, good. Oh, kuha to. Matap na lang kung kulang ka sa tawanan. Bounce. Good job. Ba, otro. Pagpagin lang.